Malɛ, ruac ɛmɛ derɛ wä kä ni tin kɔn ti la mɛn, tin cual kɛn wä thok keri. You know, yɛn lat ɛ lät yɛn rɛy society kä da̱a̱n lat mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Yɛn ɛ ti kɔn ti la sugar mamis. Cia lat mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ cia jɛ lät rɛy do̱r Nuɛri. Cia gaat tin tiɛni kiɛ ŋuɛ̈ni cia kɛ luäk ɛlɔ̱ŋ. Cia kɛ rɔm, kok yɛn kɛ bieyni, kok yɛn kɛ wa̱a̱ri. Jak yɛn duel gɔ̱r kädiɛn kä bɛ wä nhiam. Jak yɛn ɛ kä bi ka nɛy ti gɔw ti ba ŋa̱c rɛy society kä dan bä. Nɔmɔni di lar tɛth luaak mi di̱i̱t. Ɛ nyɔk yɛn bä, cia kɛ lät kä ti gɔw. Kok yɛn kɛ mɔtɔri, kok yɛn kɛ thɔr biɛli, bieyni ti gɔw tin kɔn ti liak kɛ rut yɛn kɛ kɛ. Nɔmɔ ɛ latdun kɛɛliw nɔmɔ. You know, yɛn cia society cia jɛ rɔm already, you know. Mɛn kulɛ ti thi̱n jɛnɛ. Ji̱n mi ci raan ci nhɔk lɔcdu kɛɛliw. Kɛ ɣöö ji̱n nani, kä ram ɛmɔ, ɛ nani, go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö biak moc kɛ freedom. Kɛ ɣöö bi kɛn kulɛ feel ɛn ɣöö nhɔk jɛn kɛ. Kɛ ɣöö mi wiaa go̱o̱r ni jɛ ɛn ɣöö bi yan piny. Dɔ̱ŋ bia ruac kɛ kɔɔth thaani diaal kɛ wäär kɛɛliw. You know, ɛn ɛmɔ, la nhök ɛmɔ bä la ma la cucɛ, you know. Go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱n bia kɛ moc kɛ tam mi bia moc kɛ guäth. Mi cia ruac kɛ gua̱a̱th tɔt. You know, ala ruac la di̱t ɛ gua̱a̱thdan pay run go̱o̱r la thuɔ̱k. But gua̱a̱thdan ɛn ci yɛn ɛ nɛy ti mɔ ji̱ cieŋ kiɛ cia run nhɔk la ruac la cua kuiɛ bä. Yeah, cia run bi lɛ la ruac in ti di̱t ɛlɔ̱ŋ, but mi tëëkɛ gua̱a̱th bi raan yua̱t bi mal bi thiec bia ri tɔt bia kɛ lat, bia kɛ lat. Cɛ thuɔ̱k dun ɣöö ji̱n cu jɛ gaŋ kɛ ɣöö ŋi̱i̱c jɛ nani kä nani. Gua̱thdan bi gaŋ kɛ jɛ, gua̱thdan cɛ ben kutdɛ kiɛ ci ben kutdɛ. Mi ci ben kutdɛ bi cu bi gaŋ bi jɔɔ ji̱n a cɛn lɛ go̱r bi wä gua̱th mi. Nɔmɔ dee go̱r ɛn wä dee kam yɛ. Ɛ nyɔk mi la bo̱th kä yɛ lo̱ŋ ɛ wä bia yio̱w bia kɛ kam nɛy. Bia kam nɛy kä run nɔmɔ bɛ la riɛk kä yɛ. Bia yio̱w tɔ bia kä wä nyɛl, you know, ɛn wä cɛ ŋa̱th cɛ moc kɛn ɛmɛ. Nɔmɔ bä jakɛ lɔc ŋuɛ̈ni bä kä wä bɛ jiɛk kɛ wä dɔ̱ŋ mi kä mi raan duɔ̱ɔ̱r kä bi lɛ wä nyɛl run la bɛ jɛ mɛth, you know. Ko mi cia gak kä gak dan ŋäc kɔnɛ mɛn yɛn ikɔn la sugar mama yɛn mal a gak jɛ kɛ ŋuɛ̈ni. O kɛn ŋuɛ̈ni pa̱nykiɛn, la nan a go̱r nɔ bɛ tekɛ go̱r dɔ̱diɛn kiɛ bɛ rɔɔdɛ go̱r duɔ̱ɔ̱r ko ji̱ nani. Nɔmɔ yɔ bi lɛ guic ɛn ɣöö mi ɛŋu cɛ jiɛn kɛ jɛ bɛ jɛ moc jɛth ruac bi go̱r nɔ bi päl. Ɛ nyɔk bɛ ji̱n bɛ mi thil yio̱w di kɛmɛ jɛ buɔ̱n bɛ rɔ go̱r sugar mama dɔ̱diɛn bɛ bi moc kɛ yio̱w ti gɔw. Ɛnɔ kä yɛ jɛ nɔ ji̱n kɛn in jɛ kä jɛ ni kɛn ji̱ kɛ ram mi ku kɛn yio̱w kun ku kɛn lɛ kan. Ɛ nɔmɔ bä dee jiök ɛn ɣöö cua gakɛ mi ci raan ci nhɔk lɔcdu kul ɛn mi jiäk lätdɛ mɔ kuɔ jakä a lätdɛ kɛ ɣöö kɛn yɛn i̱ jek. Cäŋ raan cia bi jek bi jiök nɔmɔ cɛ gɔaa. You know, jɛn ta̱a̱ dan ɛn dɔ̱ŋ dee lar yɛ jɛ. Kä mi ci jɛn cua yio̱o̱kun cua kɛ thop kɛ ɣöö run bɛ wi̱i̱ a baŋ kä ji̱. Ram mi kɛn yɛn jek bia cu da̱k ɛn dɛr mɔ kä jɛ yio̱o̱ku cɛ kɛ naŋ bi yio̱o̱k palɛ. Nɔmɔ ni mi dee wä kɛ yɛn nɛy ti kɔn la sugar mamis, kɛ duɔ̱p dan go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee yɛ advice kɛ jɛ. Dee yɛ advice kɛ jɛ. Ɛ mɛn diɛn gua̱a̱th mɛ derɛ wä kä ni tin kɔn tin la ŋuɛ̈ni. Yɛn ŋuɛ̈ni kɔn tin ku sugar mamis ku kɛn ku yɛn kɛ lɛ det. Gari ala yio̱w tin kɔn kam kɛ yɛ ni tin kɔn tin la sugar mamis. Pa̱nykiɛn bi kɛn yɛ lam. Lam la bi ko ji̱n cam nyiŋ ran kä jɛn ɔ ci go̱r ni ɣöö bi jɛ lɛt kä mɛ naan go̱rɛ. Ɛ jɛn cuali lam ɔni bi nyiŋ kɛ bikɛ thuk in diaal kä run cikɛ bi luɔcɛ. Nɔmɔ lam la ti rɛy tëkä duɛ wee wä nhiam go̱r jɛ ɛn ɣöö ji̱n mi bi rɔɔd kuɛk kä lam kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Go̱r jɛ ɛn ɣöö ci nyiŋ ran cikɛ bi cam. Mi go̱r ɣöö bikɛ cam go̱r ɛn ɣöö bia ti kɛɛl. Jɛn bi kulɛ cam ɔni. Jɛn ta̱a̱ dan go̱r jɛ ɛn ɣöö dee lar jɛ kɛ yɛ ko ɛn lam jiɛk ɛ lo̱ŋ ni ciaŋ lam la ji̱ a yɛrɛ gua̱thni diaal. Jɛn ɛmɔ go̱r ɛmɔ bä lar yɛ mɔ ɛn ban tekɛ mɔ.